Kardom. Neli Karbi Birta thanbang Sami Sonaris Ronghangpi. Aphrangsi birta thepi arju-ik tha. Baithalangso along Chief Minister aphan kedengji adim kesik kedang. BJP Bokajan LAC angkang along Election Management Committee amei kangni. Mailu PWD atovar athak noklang ahithi kebi pen rat katora. Non arju-ik tha birta angton pen. Assam Home Minister Sarpo Sarbananda Sonowal Aru niphai throksi arni West Karbi Anglong along vangji. Minister Sarpo arideng pen ason son saikam kekimji aphan long-e heihui keson ta padoji. West Karbi Anglong District Vothatlangso Serdihun along klam along Minister Sarpo kevangji adim sonse pontanglo. Alangli saikam throk kekimji apharman long-e kesom asai pachunponji. Saikam throk angbong Vothatlangso along me kedo ahem kekim Science College, Polytechnic, Civil Hospital, DIET lapen B.Ed ahem kekim henlo. Parivartan amo kepaplengji aphansi West Karbi Anglong laso ajai me kedeng pusi West Karbi Anglong BJP asong japo Arun Terang ningje. অহাকালিলৈ আমাৰ অসমৰ মুখ্যমন্ত্ৰী মাননীয় সৰ্বানন্দ সোণোৱাল, তেখেতৰ লগতে আমাৰ বিত্তমন্ত্ৰী তথা স্বাস্থ্যমন্ত্ৰী হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা, লগতে আমাৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি অসম প্ৰদেশৰ সভাপতি মাননীয় ৰঞ্জিত দাস, আমাৰ কাৰ্বি আংলং তথা পূব আৰু পশ্চিম কাৰ্বি আংলং এদিনীয়া তেওঁলোকে প্ৰগ্ৰাম এটা ঠিক কৰিছে। কিয়নো যোৱা বাই ইলেকশ্যনত দলে তথা মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়াৰ লগতে বিত্তমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়া তেওঁলোকে যিবিলাক প্ৰতিশ্ৰুতি দি থৈ গৈছে, সেই প্ৰতিশ্ৰুতি হিচাপতে অহাকালিলৈ তেওঁলোকে এটা foundation lay out কৰিবৰ কাৰণে প্ৰগ্ৰামটো স্থিৰ কৰা হৈছে। গতিকে আমাৰ পশ্চিম কাৰ্বি আংলং তেওঁলোকে যিটো বাই ইলেকশ্যনৰ আগত প্ৰতিশ্ৰুতি দিয়া ছয়খন আঁচনি তেওঁলোকে অহাকালিলৈ ইয়াত শুভ উদ্বোধনী কৰিব। 1 নম্বৰ ধৰক 200 বেডেড হস্পিটেল হামৰেণ আৰু পলিটেকনিক কলেজ হামৰেণ আৰু আপোনাৰ B.Ed college Hamren আৰু TET diet college এই হামৰেণ আৰু ছায়েন্স কলেজ এই ডংকামুকামত আৰু য'ত আমাৰ অহাকালিলৈ য'ত মিটিং হ'ব তথা বৈঠালাংচত এলেকাত এটা পাব্লিক অডিটৰিয়াম তেওঁলোকে অহাকালি শুভ উদ্বোধনী আৰম্ভ কৰি থৈ Aru niphai throk arni anerlo porphai kre-isi apor pen Bokajan Priyanka Lodge along Bharatiya Janata Party Bokajan LAC Election Management Committee a-program ingnipon. Labangso amei along charipon akehai Babul Das lapen alangli ahin pensi kachetongdun alohi atum aphan ta pachinipon. Bangso amei along kevangji Karbi Anglong Autonomous Council election kehaipon-et thekji aphan constituency tin along ta Election Management Committee keseng padopon. সেইকাৰণে সেইটো যাতে ঝামেলাটো নহয়, বিজেপিয়ে যাকে টিকেট নিদিয়ক, আমাৰ উদ্দেশ্য এটাই, আমি ইয়াতে ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীক জিকাব লাগিব আৰু ভোট ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীয়ে কৰিব লাগিব। গতিকে এইটো উদ্দেশ্য আমি ল'ব লাগিব। মই কাৰ মানুহ, সি কাৰ মানুহ, ই কাৰ লগত আছে, চব মানুহ 20টা 22টা টিকেট বিচাৰিছে মানুহ, কোনোবাটো কাৰোবাৰ লগত ভাল হ'বই, নেচাৰেল বস্তু। সেইটোতো কোনো কাৰো বাধা দিব নোৱাৰে। 22টা মানুহৰ লগত 22টা ticket. Bangso amei along alohi sarpo aman pen Bokajan LAC MLA Doctor Numal Momin lapen alohi sarpo aman pen chetongdun Borjan VDC Chairman Philip Teron, Election Management Committee Convener Sarupathar pen Lawrence Teron, Bokajan pen Babul Das, Borjan pen Mohon Timung, Deopani pen Bimol Kerkata, lapen Nilip pen Boson Rongphar pen chenglok penang an kethe keding atum chetongdun. Mailu lake West Karbi Anglong along isi ahithi amen. Mailu ahithi aphan jasemet noklang ahithi pensi amen kachethang. PWD ahithi along noklang kelanthip ajok rat aphan isi kasiksak dotanglo. Karbi Anglong Autonomous Council pen Mailu along noklang ahithi kelan mate kejor kenam ahem sonseponlo. Bonta angbong kedo abangphu atum PWD atovar along noklang kelan thip ajok hithi kevang arat aphan phere meme ang-ang dokoklo. लिया, लाई, लाई, लिया। लक्ष्य पकड़ के लिया ना, लाई, लाई। लिया। लाई, लाई, दो। Ale kacho-en ajahak abangphu atum pen ajoine hithi kevang atum lo thanbang, charli osomar anparta keton kelang hamphang anta sung-i nanglo pusi mailu amekar ningri ninglakpon. Laso ahithi along bonghong huri ave aphrang noklang ahithi along kaprek along pon serak nangpo puta mailu asor Karbi Anglong Autonomous Council aphan chiningripon. Non malomso apor aphan dihin apharman birta amo ingtonpon ik sinang. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। বৰ বেলেগ ধৰণৰ গোন্ধ আহি আছে যে। জুতি লগা। আচলতে ইয়াৰ আঁৰত কি আছে? ইয়াৰ আঁৰত আছে কাঞ্চ সৰিয়হৰ তেল, স্বাস্থ্যসন্মত, বিশুদ্ধ আৰু সোৱাদযুক্ত। আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। কাঞ্চ water. Royal Enfield dealers, first time in Karbi Anglong. Ishan Motors, Ward number 2, near CCI Limited, Dimapur Road, NH 39, Chandrapur, Bokajan, 782480. District, Karbi Anglong, Assam. Contact for service, 78961 69017. For sale, 78961 69021. You can also contact at landline 03675 246448. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Non malom ke-ongdung ariso ejang atum Facebook along ahok he amen kachetok atum pen kalili kalanglang kachingki kachethan abangke kachere akenangsot. Lasonsi Aru niphai pho arni Diphu Police Station angkang along inut Dighaliati Julia Nagaon District along kedo Abu Nusal asopo bini amin arta 32 Facebook along ahok he amen pen doctor kachekrong abang police arideng kachingnang. Facebook along bini amin ahok he amen pen mate Doctor Bikom Saikia lapen Baithalangso alongsi doctor klembom pu chekrongsi Facebook along pen bang 24 arlosomar atum pen chingkibomsi kachepangriji alam heihui angdeng anta ledamlo. Bonta ahokpet abangke bini amin ke Nagaon lapen Morigaon alongsi RPG company along medical representative abang chot. Arrest কৰিছে এজন লোক আছে, যে ক'ৰ পৰা তেওঁলোক এৰেষ্ট কৰিছে আৰু কি কাৰণে তেওঁলোকে বিতং তথ্যটো আপোনাক জানিব বিচাৰিছোঁ। তেওঁৰ নাম বিনি আমিনে। তেওঁ জুৰিয়া, ঘৰ নগাঁৱত। তেওঁ নিজৰ ফল্ছ এটা ফেচবুক একাউণ্ট খুলি ডক্টৰ বিক্ৰম শইকীয়া নাম দি পেলাই, তেওঁৰ আচল নাম বিনি আমিনে, তেওঁ ডক্টৰ বিক্ৰম শইকীয়া নাম দি পেলাই এটা falls Facebook account খুলি পেলাই তেওঁ বিভিন্ন ধৰণৰ প্ৰায় 24 গৰাকী যুৱতীক আকৰ্ষণ কৰি বিয়া কৰোৱাৰ প্ৰস্তাৱ দিয়ে। তেওঁ নিজকে বৈঠালাংচু গভৰ্ণমেণ্ট হস্পিটেলৰ ডক্টৰ বুলি পৰিচয় দিছিলে, কিন্তু প্ৰকৃততে সেয়া সত্য নহয়। তেওঁৰ অৰিজিনেল ঘৰ ক'ত তেওঁৰ? অৰিজিনেল তেওঁৰ ঘৰ জুৰিয়া, নগাঁও। এতিয়া আপোনালোকে ক'ৰ পৰা এৰেষ্ট কৰিছে তেওঁ? আমি তেওঁক ইয়াতে এৰেষ্ট কৰিছোঁ। ধৰি অনাৰ পিছতে আমি তেওঁৰ বিষয়ে তদন্ত কৰি আমি ডিটেইলছ পালোঁ যে তেওঁ এই অপৰাধ কৰাটো হয়। আমি ইতিমধ্যে তেওঁক গ্ৰেপ্তাৰ কৰিছোঁ। Kedamtang Aru niphai phli arni Guwahati along inut a doctor abang Diphu Police Station along lamhoi nangpalesi DSP Muzaffar Hussain ahin pen Diphu Police Station along an preliminary inquiry hukum thoponlo. Laso ateng pen ritarlipsi Aru niphai pho arni Manja raikom saikhi atum pen adai kedo abangphu bini amin aphan nep ingnang ponsi aron ateng pen case number 66/17 US 468 IPC paponsi hem kangsam thapponlo. Karbi Anglong District Unit Indian Red Cross Society atum chepatirpi ponsi Deopani MAC constituency angkang kedamtang niphai phli aningve tomon thepi kejap ajok ongdung ahem arit kenohok ajok hem chedo athai avesi relief camp kedo atum aphan kecho ason kepajirpon. Tomon arve kethe pen ahem arit kanahok atum relief camp along kedo atum aphan kecho move atum aphan kecho ason kerap pajirpon. Keso ke-un-e atum aphan dawai daru sitame akejoi pen rappon bomlo lapen tongsekot aphan pe kar-om heihui ta India Red Cross Society atum ahin pen keronpon. Labangso keron kepajirpon along Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjya Rongphar chetongdunsi hormu hortar rondunlo. Lapen jongjung akerap sitame rapdunlo, kesung kepho vekvek arat atum aphan pusi birta longdun. Karbi Anglong District Congress Committee atum kapinkhatpon ateng pen Aru niphai 6 arni Karbi Anglong District Congress Mohila atum pen Deopani MAC constituency angkang along kedamtang Aru niphai 4 aningve menmen tomon charting kevang pen kesung kepho arat atum aphan kerap kepajirdam. Deopani MAC constituency angkang kedamtang niphai 4 aningve porphai 8 apor pen menmen tomon charting kevang ajok hem hum 350 sose kanahok dolo. Lapen inut abangphu apran damnanglo lapen hem rit hem ahormu kanahok ason do-olo. Lasi lahei akesung alam birta longsi kesung kepho arat atum aphan Longni a relief camp along sang mantung 20 mate sang quintal 10 lapen kecho ahan ta kerap pajirdam. Labangso ajo kithidun lot Mohon Tanti ahem asor aphan tangka rap pajir tekang. Bangso kerap kepajirdam along Karbi Anglong District Mohila Mephi Kasang Terangpi, Karbi Anglong District Mohila Chunbang Violet Beypi pen chenglok ongdung atum chetongdun. Pini abirta abangke lapu-an si kangton-iklo, lang-inbom Thakat News Channel, dome thakme, kurvangthu.